حي على الصلاة. wajib hukumnya Musaji jo surau suatu wadah sampai umai menyatu diri. Salat jamaah tinggi nilainya, amalan tua diridai Allah. Urang paham jonan tahu pasti akan melaksanakan. Baru muak bana hati nangko musajid mewah indah bapang huni. Ayo ka Tuhan kita berdoa pada Allah Rabbul Izzati, bukakanlah pintu hati bagi hamba-Mu nan lupa diri. Wajib hukumnya musajid jo surau suatu wadah sampai umai menyatu diri. Salat jamaah tinggi nilainya, amalan tua diridai Allah. Urang paham jonan tahu pasti akan melaksanakan. Baru muak bana hati nangko musajid mewah indah bapang huni. Ayo ka Tuhan kita berdoa pada Allah Rabbul Izzati, bukakanlah pintu hati bagi hamba-Mu nan